Peb kuj cais nyiam ua nyiam pab lawm. Hais tias nyiam ua niam ua txiv mus cov na, kev tsheej kev txaj kev khaum peb tso tsis tau, peb muab ua ke, kev tsheej kev khaum no mas peb muab cais ob pab, ua pab mas ua ib txwm peb pab peb ib txwm hab. Yog nram qab hab peb yawg no mas tsis yog ib tsab kwv tij txheb txheb cais, nyias muaj nyias kuj nyias cai lus, lub teb chaws nyob ua ke mas ua luaj ti xwb. Cov ua niam ua txiv hab ua niam ua tsav, paub nyob lub sab, ib tug tub yuav tau me ntxhais los ua kev mus kev cai nyias xwb. Qhov kawg mas peb tus tub ua nyuag, peb tub peb xeem, tub peb xeem cov kom peb tus cai nyias lawm. Hnub tuaj xeem, tuaj tau peb kev xeem vaj tas yog yog puas pab mas peb kuj tsis paub los puas pab hab me na, peb kuj tsis paub lawm hab tas yog peb pab no hais tias peb no yog tsis yog, twb hais tau, hais rau nws cov ua niam ua txiv ua tsav thiab ua tsav paub ntawd. Kuv mas kuv hais rau koj kuv li rau qhov hais tias li puas tau tham tau thiab kuv tias poj niam yam tsis tau tuag mas tsis muaj neeg nrog hais no kuv tsis rau qhov no. Thawj kawg kuv li puas tau hais los yog nkawd koj txhob txhaum plaub mas yog nraug zaj thiab nkauj zag los tsis pub yuav los hais tiag tiag meej meej li na kuv. Vim peb muaj qhov qab tsim no lawm ua li kuv hais ntawd sim hnub no vim rau qhov tias lub ces lawm tiam sis qhov tsav nyob yog hais tsav lub no mas cov hnub no kuv muab hais no tuam li yog kuv tuam yog tu kuv nyob li hais tias yog kuv muab xav li no yog kuv no mas ntshe yog tsis muaj leej twg tuaj. Tab sis yog kuv tua tog no tu lawv tsev neeg no mas txhais tes kuv hnub vaj kuv yog txhawv kuv yog tog nab kuv thiaj li muab teev no. Kuv muab teev li no los kuv thiaj tias yog li ntawd mas yog tsis muaj qhov nkawd tsis txhaum no mas tsis cab los lawv tias yog nej tus tuaj, qhov no mas yog tuaj mus hais os, peb tsom mus hais na, qhov no mas tsis yog nej tuaj thab peb os, peb thab nej. Mas thiaj li tias li ntawd no mas tus ntawd lawv twb tuaj cuaj qhov kaum qhov, ob niag peb muaj ib tug sawv los xwb, peb tus no mas ho yog peb thab rau nej, ces yog tsis muab txhav no ces tsam hnub ces haj zoo no ces haj no, ces yog qhev no tsam tshaj no thiab. Quay no, quay tseem kawg ntag. Qhov ob no ces muab tham sib lig xwb, kuv tsis ua dab tsi thiab, tab sis mas tsis kuj lawm kuv muab tham. Tias nej yuav tiag tiag no no los peb kuj yuav tau mus tham ntau yuav tiag. Quay tso YouTube. Rau nej cov ua niam ua txiv thiab ua niam ua tsav plaub zaum no ces yog peb xib ncuav no ces peb xib ncuav xib tag peb niam tsis xwb, peb tsis muab dhau li, peb yuav coj mus nkawd qab yuav tau peb qhov twg tawm xwb los peb rau nej ua niam ua txiv ua niam ua tsav nyob lub xeeb txhob txhawj hlo. Yog kuv ua niam ua txiv, ua kuv ua yog kuv tawm peb xeem Vaj tuaj kuv twb maj nyob tsis nyog hais yog tau. Ho nyob ntawm ib yam tsu thiab nej los tas koj piav los kuv siab los kuv yog lub xeem, ib yam li kuj sib roj sib lawv noj mus los ces kuj nim no ua li no sib khiav. Tab sis yog rau saum pem phooj ywg ko ib puas tsav yam no ces zoo nkaus nyias ua nyias thiab, nyias ua nyias thiab. Tsis yog ib yam li tias yog tsu muaj, tab sis kuv xav no ne, qhov no mas kuv txhawj txog qhov no tsis yog tias kuv yuav muab rhuav, tab sis qhov no mas kuv pom ib tug lus sij tias ib yam thaum hu hais lub no no ces zoo nkaus li, zoo nkaus li tsis hle, yuav tsis tag, muab hle kom tag, tab sis dhau qhov no lawm mas lwm hnub tsis yog qhov ntawd. Lwm hnub tsis yog qhov ntawd no. Mas kuv muab xav li no los kuv xav tias txawm twb twb no los kuv xav tias yog nkawd txhob txhaum plaub li ntawd mas kuv los kuv yeej tsis yuav, kom tag tiam no mus es tiam saud mam yuav xwb. Vim tiam no peb sib nco na, sib nco qhov ntawd na. Tab sis no ua cas ua. Xav li los tab sis yuav yuav cov laus ua niam ua txiv cas na. Txawm yog kuv ib tug ua li no los kuv muab coj mus zam nyiam li los nej kuj yuav tsis tu siab. Vim txheej txhaum no tsis txhaum tiag li. yog no tsis yog li tiag li. Qhov no ces nws ua li ko koj neb paub tsis paub tab neb tsis ntseeg neb mus nug, neb mus nug ntawd koj mus tau ib daim ntawv thiab koj mus tau hu tu koj lub hwj chim coj mus hwm rau teem lawv koj tus vaj laus laus, laus laus tes 79. Muaj tsau dawb dawb. Yuav tias iPhone tus kwv. Nkauj zaj thiab nraug zaj los thauj, yuav lawm mas laj laj sib hu lawm. Yam li yog ua thaum ua thaum los nej tab sis kuv xeem dab tsi kuv xeem vaj Ntxhais tus vauv tuaj tus no, hmo no lawv tuaj hais peb tus muam no lawm. Muaj me ntsis lus tham tsis sib haum, tseem pheej tham na. Rau qhov lawv tsev neeg no ua tsis haum rau peb tsev neeg Hmoob Hawj lawm no. Kuj tsis yog kiag lawv tab sis yog ib xeem no ces nws muaj tsis zoo siab. Tub mus nug koj ne, kuv mas kuv duav, kuv duav tias txawm neb tsis txaus plaub mas xav neej koj yeej tsis paub. Koj puas yuav tsum qhia los koj tuaj no thaj neej los kuv paub, yog koj tsis txhom koj txawm tsis txhom lub no paub no. Seb koj yuav yuav, koj yuav tsis yuav, koj tsis yuav no mas koj hais meej meej ces peb muaj lus yuav los sis tau kev mus. Ces koj yuav yuav no mas seb koj ho yuav hais li cas rau txiv, tias koj yuav no mas tso rau koj tus txiv. Ho yog tias koj tsis yuav no mas peb tham peb txij qhov no mus xwb ces ib ces ces yog ib yam li koj ntxawm tsis zoo siab los peb yog ua neej ua tsav tsis zoo siab no ces tham. Yog peb hu siab thiab no ces nyias pom nyias dev taw tes li Hmoob hais ces nyias tsis nyiam. Koj ne, tab sis qhov kuv paub koj tsis yuav lawm, kuv paub mas, kuv paub mas yog li kuv paub qhov teem koj yeej tsis yuav. Tab sis lub no mas tias neb ua neb li cas los sis no thiaj tsis yuav no xwb. Yog li ntawd. Xav los puas tau kuv hais li tub nej thiab peb no ces koj thiab kuv mas tsis muaj los tab sis koj Hmoob Vaj ntawm koj no ces koj yeej paub teem no tua no ces nej yeej paub paub nrov nrov nej yeej paub na yog. Los kuv ntshai tsam hnub koj yuav tau peb lub thauj ntawm koj, koj ho tsis tswj tsis hlub mas muaj neeg yeej muaj li ntawd no los tsis muaj ib tug sawv los hais mas thaum koj mas tus kom rau peb tus neeg ne, mas tau ua tias kuv paub koj mas qhov ntawm koj yeej tsis yuav, mas yog neb ua li cas lawm mas koj thiaj li lees yuav kom no tag cai tag kev tag cai rau kuv qhov ntawm kuv yuav koj mas yog no, mas kuv hais koj, yog nug koj tsis tiab xwb kuv tsis nug ntawd los yog nug koj tsis tiab no ne. Li no, los peb nej thiab peb no ces yeej muaj qhov ntawd no ces peb yeej sib chim ces tsis yuav ua, yog yuav mas kuv tuaj li. Kuv tuaj saib nej ua li mas thaum ko mas chim, chim lawm muaj zaub mov los kuv chim thav tog li chim kuv tsis noj thiab ces thaum nej tias kuv tsis nyiam nej no thiab. Yus ua mas tsis yuav kav liam nyias nyias li, ces no koj kho ntawm cia li lauj. Peb mas yeej chim txaus, peb zoo siab yeej tsis qhuav ntshav. Yeej chim ntsov nej tsob Hmoob rau hauv nruab siab tsis ploj li na, yeej hais tias peb tsob peb kuv tuaj nrog nej na, tsis no nej tsis tuaj nrog kuv thiab mas peb yeej peb tsob Hmoob siab ntawd, ob tug me nyuam ib tug yau ib tug no los txo tus tes txav rau ob me nyuam mus sib sau ua neej xwb. Ti xwb. Kuv mas kuv no ntawd mas neb tau tuaj kuv tau muab hais rau Hmoob Laus no rau nkawd xwb. Yam kuv muab hais rau koj ces cov lus no koj tsis paub mas kuv muab hais rau nkawd xwb mas no mas kuv hais tsis tiab rau koj. Mas yog tsis yuav no mas zaum no tseem nyob li dab tsi tus tsis tau tob los yuav li, ces koj kho ntxawm xwb, koj ua li cas rau ntxawm, ntxawm ua li cas koj los neb kho puag tus yuav. Puas tau ua hais lawv yog peb, puas tau ua hais rau koj ob tug tij laug chim tag zaum no ntshe chim tag tiam no thiab. Mas yog nej muaj noj muaj haus los nej hu tias hu dab laug Txooj thiab hu dab laug Vam lawv tuaj ces kuv yuav tuaj thiab ces kuv, nej ua nqaij ua mov qab qab ntawd kuv chim tag no ces kuv xav noj kuv xav thiab. Li ko thiab ces chim thiab tsis yuav no mas koj ntxawm, koj ua li cas rau ntxawm, ntxawm ua li cas koj ces neb sib kho thuam ces nyias mus nyias thuam peb noj neb ob tug qaib pas tas xwb ho yog no poob qhov ntau lawm. Koj tsis hlub li, kuv yeej hnov ua ntej li, koj tsis hlub li. Koj tsis hlub mas koj vauv phoo koj thiab hlub ntxhais koj hlub tshaj plaws li. Hais peb hnub mas yog mas quaj qw yuav tsis tau mas tuag xwb no lawv yog tshaj koj lawm tab tom qab los txom nyem thiab tsis tus hais. Koj twb tau txog qhov ntawd li. Thiab koj ntxawm los twb zoo nkauj tsis them thiab. Koj tsis nyiam li. Thaum no mas ntshe zoo li nyiam tab peb hnub tsis nyiam li, koj ntxawm loj tuaj koj saib niam tais zoo li cas hnub koj ntxawm zoo ntawd thiab mas kuv hais li thiab mas. Tias saib niam tais thiab puas nyiam cov na. Ces tiam no nej yog Hmoob Vaj thiab peb txhob sib ntsib no, Tsu lawv ua lawv tab sis mas nej yog ib tsob Hmoob lawm mas txawm yog hais Tsu los zoo nkaus yuav raug koj, hais koj los yuav raug Tsu li. Kuv tias zoo nkaus peb txhob sib ntsib lawm ces nyias mus nyias li ces khawm kom tag tiam no koj cov me tub me nyuam thiab peb cov me tub me nyuam cov xeeb ntxwv es lawv mam sib xeeb lawv kom txhob hnov li no kuv mas seb ua cas mas tso neb nyias mus nyias xwb ces koj ua cas ntxawm ces koj kho li ntawd, ntxawm ua cas koj kho koj li xwb, tso neb nyias mus nyias xwb. Tau ua hais peb ces tsis tu siab es thiaj li mas na. Kuv no haj yam tu siab. Yuav tiag li. Es yog tsis pub ntawm mus kuv ho ua cas? Ua cas, koj tsis pub ntawm no koj mus koj yuav ua cas li? Tsis kheev mus los thuam nyias nyias xwb. Ua cas? Yuav xwb. Ua no poj ntxawm, koj nco tub ces no kuv hais koj, tub mas tub hais li, tab sis koj nco ntsoov cov lus puas tau hais rau tub, kuv hais no 70 feem pua rau tub tab 30 feem pua rau koj. Koj nco qab ntsoov, yog no neb ua li cas los koj tab sis lub no mas tsis vam thiab peb lub no mas xa lus rau tus yuav koj xwb os, tus tiag li tsis yuav koj, kuv to taub nkag siab rau qhov no na. No no mas nws yuav koj nws nyam, zoo neb plaub lub no mas nws puas tias nws nyam nws yuav kho twg txoj pem nws yuav kam, tab sis ob peb hnub tuaj ces nws muab koj tso kab hnub twg puas koj puas tu siab, koj puas chim, es koj puas, yog koj chim nws, es neb nrog neb koj yuav cas chim, yog tsis yuav mas hais tsis no xwb, tso nws kho koj xwb, ho yog tias yuav yuav mas peb mam tham lwm tus mus na. Nws tsis yuav koj, koj puas yuav nws? Nws tsis hlub koj li, koj twb pom niam lawm. Koj Hmoob hais lo lus no, kuv hais koj Hmoob no tau, Hmoob hais yog kuv, qhov no kuv kuj hais kom to taub, kuv ib tsob Hmoob tab sis nyias muaj nyias pog nyias yawg, tab sis thaum ntej ib tug pog yawg lawv hais tias ib tsob tis qaub mas yog poob rau ntawd tuaj cov kaum ntawd koj sim tsob twg kuj yog tsob qaub xwb os, tsis muaj ib tsob qab ne. Yus ib tsob Hmoob ib tug li ntawd mas hiam tag sawv daws os, seb koj puas yeem qhov no lawm, yog hnub tias tub tsis hlub koj, tub ho muab koj xa ces seb koj ho yuav ua cas lawm. Thaum no pib lawm, yog ib tsis mus rau hauv ces muab koj yos rau tub lawm ces thaum ntawd ces koj nti tsis dim lawm. Teb li, Qhov no koj nco qab ntsoov tias peb hais peb hu tub tuaj yuav koj xwb na, tsis yog lawv tuaj yuav koj lawm. Koj kheev to taub hauv hais no. Ua cas kuv mas tsis pom qab hais li, kuv yeej xav tias yog kuv twb nyuam hais koj tuaj mas Theeb twb hais koj tias tsis txia na, Maiv Ntxawm na, tsis txia na, tsis txia txhob thaj Hmoob txhob thaj leej twg kiag na, yus txawm ntawd tus tas, yus mam mus nrhiav yus hauj lwm ua, yus twg nyiam yus mam yuav, yus hais koj, yus hais mas yus hais yus txhob txwm thiab. Yus koj thiab, thaum kuv twb tuaj mus twb hais koj, peb nyuam koj puas nco qab ua ib caij tsheb kuv hais koj, ib caij tsheb lauj twb hais koj. Peb ua cas no seb nej xav li cas. Yog tub no yeej tsis hlub koj li, koj yeej cuaj kaum yog tsis hlub los nws txawm yuav muab koj lawv npaum aub los koj yeej raws li no mas kuv ua siab los qi muag mus yuav nws. Qhov yog koj tias yog tsis hlub, yog tsis hlub mas yuav tsis tau li no mas peb yuav tsum hais ntxiv thiab. Saib koj. Koj niag tub li, peb hu koj tuaj yuav Ntxawm xwb mas tsam lwm hnub koj tsis hlub koj hais no lawm koj tias, koj cov neeg tsa hu kuv thiaj tuaj yuav koj, yog tsis hu yeej tsis tuaj li, kuv hluas nkauj muaj coob muaj ntau no thaum koj hais no li. Kuv saib cov lus no muaj ntsis ze. Yeej muaj li. Yeej tsis npeeg li thiab tias, saib lawv twb muaj kev txwj laus, nyam tau, nyam tau, tso nyam tau rau kuv tom qab hais. Koj dab laug thiab koj tus txiv los siv ntawv no, koj tus txiv ntawv los siv koj tus tij no. Peb tso moo ntxhais, peb tshaj moo ntxhais ne, koj puas paub los no tshaj moo ntxhais ne, hu koj tuaj yuav xwb lawm. Hais kiag tias hlub tag kawg no xwb mas. Tab mas kuv ntshai koj tsis hlub Ntxawm, koj ntsia zaum no lub no mas zoo nkaus li koj nyiam thiab, tab sis ob peb hnub mas koj tsis nyiam Ntxawm li, koj muab tso kuv. Thaum ntawd peb yuav cas ua rau peb tus neeg, koj peb tsis quaj los tab sis peb quaj rau peb tus. Koj xav, Ntxawm koj xav los zoo na, koj xav cov no qhov na, ob phub peb phub tsib phub li na mas ib pliag los xav tau lub mas hais kiag sai sai xwb no. Ces peb nim no hu lawv cov los los nej tham nej. Kuv txhawj tsis hlub koj li, koj tsis hlub li, koj tsis xav cob cuab li, koj yuav tuaj qhia leej twg, koj tuaj qhia niam thiab txiv thiab qhia cov hluas xwb li. Saib koj yeem cia nws kho koj xwb a, los yog koj yuav tias, tus niam hlub kuv ces kuv niam tib los tias hlub no ces kuv hlub, tso kuv mus tam thawj niam hlub tias li cas no no los yeej yog twb muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij ces kav liam no los yog koj xav li cas li, koj xav thaum no ntxov ntxov li, thaum txwm ntxov ntxov no li. Tsav deb zog. Tsis hlub koj, hlub cov uas quaj koj mas yog peb, ho cov mob siab mas yog peb. Peb mas yog no, koj no mas yog peb hlub tshaj, ces yuav quaj los yog peb, ho yuav pab los yog peb, yuav cem los yog peb. Qhov no, ho Yaj Tub no no mas nim pab tsis los, lawv muaj lawv kwv tij hais, muaj lawv niam txiv. Ob tug ntawd leej twg? Tus laj tuaj, tus phij laj mas yog. Leej twg? Leej twg? Leej twg? Mas los Hà Nội los xwb. Tej mas lawv yeej tsis xav yuav, yog txhob txhaum plaub mas lawv yeej tsis kam tuaj yuav. Kuv ncaj li los, mas zaum no kuv xav mas. Kuv xav mas zaum no mas yog zoo dua mas, kuv xav tsis zoo mas lawv kho xwb tso tsis yuav xwb no kuv xav na. Nom thiab kuv ua 20 xyoo. Kuv 20 nam, lawv ntxawm ua 16, 15 xyoo, 20 nam. Siab mas lawv nyiam lawv hlub mas hlub mas lawv hais li koj no, koj tsis tau tau. Thaum tsis tau qhov peb plaub xyoos mas lawv hais li rau koj, koj niag tub ua cas, hlub tiag tiag li. Yog tsis hlub, yog lwm hnub tsis hlub mas ua no, koj nco qab tus mob li no mas ua hais no koj. Nws muaj ib tiam, koj puas kam ua ntawv hais tias lwm hnub tias nej tshaj lus kuv yuav ntawm, qhov no mas tsis ua tau, tab sis lwm hnub tias kuv ua thaum ua ntawm lawm, lwm hnub tias kuv tsis hlub ntawm, mas muaj lus mas nej hais kuv thiab nej ntes, nej hu nom ntes kuv mus kaw, kuv tsis tu siab rau nej. Koj hais ua no, vim rau qhov tias ua cas ua no yog neb paub neb, koj paub tias ib yam li uas tsis tuaj tsis thov ces koj coj kwv coj tij tuaj hais li tsis hais thab. Tab sis qhov no lub mas vim peb xa xov tuaj rau koj mas niam thiab txiv coj koj tuaj yuav xwb. Tom qab ces yeej tus kev mus yuav mus yuav hlub, tom qab tom ntej lub tom hnub kom tus muab tso xwb nkaus lus tim nws ua dlaj ua tuag nws tsis tuaj thuam nws ua dab nws ua tsis siab. Seb koj nyam tau lub no mas hais tias twb lus nyam tias mus hlub no mas twb txais nkaus qhov no mus ib lwm qhov mus. Yog tias tsis hlub lub no mas ces hais kiag, ces yog nej yog tsav tus xij li mas twb tus dab laug hais no ces ua txuj tim ua mus li. Koj yeej ua qhov ntawd ua hais, lwm hnub tias no peb tshaj xo rau koj tuaj yuav ntxawm xwb, tsis yog koj yuav ntxawm, tiam sis peb tshaj xo kom koj tuaj ntxawm yuav koj. Ces no koj ua daim vim qhov kev txhaum cas no ces neb paub thiab peb tsis paub, koj kam ua daim tias nqa qeb no, kuv hu no thaum no no, txawm wb ntuj teeb meem li no ces lwm hnub kuv yuav mus kaj ntug lwm hnub tias yog kuv tsis hlub nws los nej coj ua neej ua tsav muaj lus rau nej hais los sis nej hais teb chaws kuv tes rau tsis tau mas rau kuv ua tau no kuv ntseeg siab ces tej yuav tiag thiab. Tab kuv twb tau ntseeg phem thiab os. Koj puas kam ua ntawv? Kam li ua. Koj ntawm yog lawv ua ntawv ua koj yeem los? Nej cov kwv tij sawv daws nej puas yeem qhov ntawd? Koj tij koj hais li koj ntawd kuj yeem li ntawd. Xav ua kawg no xwb lawm. Yeej nyam ua ntawd. Nws ua tau hais ua raws qhov ntawd kom nws hais ua tau tiag tiag yeej tsis hnov pom peb neeg cov tsav pob ntseg lub no. Peb yeej tsis hais thiab. Muaj noj muaj haus peb yeej yuav khiav, yog peb tus nkauj tus muam xwb, tsawg ib tug xwb. Yog nws nyam tau nws ua tsis tau lub no mas qhov zoo rau npis txhob nyam thiab. Ib yam li koj dab laug hais thiab os, ntawd mas yog koj dab laug os, nyam tau mas ua tau os. Tab mas yog txiv neej yog qhov no kuv hais tshwm no mas koj nyam tau koj ua tau tiag. Los ib yam li hais luag tias mej tuam mej mas nws tsis tseem tswv, lwm mej tseem tswv. Koj ua tau ib yam li nej tus coj lus no nrog koj kiv, tus kwv tij nrog koj kiv tseev no, lwm hnub muaj lus yog tias ib yam peb tog neej tsa Hmoob Hawj muaj ib tug peb tseem nyam li ntawd mas yog lwm hnub tias yog qhov ntias npam yog tsis raug lub no mas thaum ntawd peb yuav hais rau teb chaws thiab tiag. Yuav yog thaum twg nej muaj 50 60 xyoo lawm, tsuas muaj ob txwm ntxhais vauv ces nyaj tau lawm. Tab mas qhov no kuv hais tshwm no seb nej puas nyam tau li no, ua tau tiag li no, ua los peb tso qab tshoob li kom rau nej tau. Kuv hais ntawd yog tsis tso siab nrad mas twb tham cov lus no, nej tawj tuaj tawj tod xwb los peb yeej ua ntaub ua ntawv los xa rau teb chaws Vias tus neeg no los kawm ntawv hauv ces peb ua ntaub ua ntawv muaj chaw mus tab sis ua ntawv no mas yog npaum li peb muab ua nab, tab sis tej zaum ua ntawd mas tsis yog tub tsis tub neeg, hais mus rau lawv saib lawv ua cas ua tso. Hais tias yog dhau 15 hnub ib tog hli lub no mas txog ua cas mas ua no mas peb ua no sab laj no yog kuv mus ua hais tias nej no peb twb sab laj ib yam. Ces koj tus ua tij thiab tus tub no los no tsis, koj tus yog tias tag nrho xwb, qhov ruaj thiab tsis ruaj thiab hlub thiab tsis hlub yog tub. Ces peb kuv ua tij ntawm tus muam no ces kuv xa kom tub ib txhia teb daj lag li kuv hais los, vim rau qhov kuv yeej hnov moo hais tias tub yeej tsis yuav no ne. Tab sis lub no mas peb muab xo, peb tshaj xo tuaj rau nim no tub nyiam tub tiav thiaj thov nej xwb. Zoo nkaus li peb tsis yog tub yuav nim no peb niag phau ntawv no ho tsis peb tshaj xo phau ntawv yuav tub. Zoo nkaus peb yuav vauv lawm. Zoo li ntawd, zoo li ntawd mas peb yuav vauv tias tub ntawd ua ib daim ntawv peb no rau kuv no tias qhov no mas yog txhob muaj cov no li yog txawm yog muaj no los zoo li hais tsis nrov tub nrov yias tsis nrov tub nrov tais na yom. No ces nws peb yeej tham raws li kev tshoob los rau sai thiab tab sis no lub no lub tham qhov twg no lawm ces thawj tag thawj thiab li tas ua hais ntawd tub kam ob tug tub rau nim no tshwj xeeb tsis hlub ntawm kuv teb chaws muaj kuv ntes. Tej zaum mas muab hais no los tej zaum tsis muaj muab hais los kom tub koj. Ua ib daim ntawv ua biên bản ký tib si mam pub yuav no ces lawv kuj nyam ua ces peb thiaj yuav kheev peb tus muam mus na. Tus no nyob rau lub zos Fij Xab na, xav Naj Xas, huyện Mường Chà. Ua ntawv los no mas pem ces lawv tham lawm peb tsis tham cov lus no, mas koj puas yeem qhov li puas tau ua hais? Ua ntawv no kuv cam kết na, kuv npe hu no chaw nyob no ne, li no no mas kuv nim no ua li cas ne rau kuv ntawm ne muaj li no ne, li no kuv yuav ntawm ne, hnub tias kuv tau ua qhov tseeb tim kuv los kuv tseeb neeg tas thiab, neeg tsa muaj kuv no kuv kav rau tsev kuv ne los ua ib yam li ntawd na, koj yeem li ntawd os, yog koj yeem los kuv tau. Koj yeem os. Hnub yog tsis nyob qhov kub tab los kuv tuaj yuav tawm kuv tuaj, kuv tuaj ntawd tuaj liam ntxais, teem kuv mos leb vos tus khi xwb. Vim rau qhov tias kuv paub, kuv mas kuv txhawj rau qhov tias tau txhawj ti mas tsam koj lam lees xwb ne, ntshai qhov no ne kuv mam ua tiag na. Kuv tsis paub tias qhov ob no mas neb paub muaj li no, peb xa kev zam tsis tuaj ntawm lub no nws tseeg lus thiab, ces tsam ib ntsis nws mus ploj rau twg ces peb laj laj nrhiav no ces neb coj, ces peb thiaj cwj los xa xov rau koj, tsis xa rau yus ces yuav xa rau koj, koj thiaj li tuaj los peb thiaj li tau mas tau peb pab koj yuav ntawm, tsis ntawm yuav koj. Nej sawv daws pom zoo ntawd peb tsheem ko tawm mas sawv daws tham nej thiab ntawd. Ua tau ntawv, cam kết ntawd. Ua li ntawd yog ua tau ib yam ko tau hais los ua tau, nws ua tau tsuav yog nws ua tau ntawd nws noj yeej noj tsis tau lawm tsuav nws ua tau nws tsis tau ces ua li ntawd. Cas muaj luag tsis ne. Yog luag txiv neej poj niam ces yeej swb dag daim ntawv, noj tsis tau daim ntawv ces yeej ua cwj daim ntawv xwb ntag, yog daim ntawv ua tsis tau daim ntawv ces lus mas lam nyam dhau no xwb lus. Kuv hais, kuv hais. hais tias, nej yog kuv hais ntawd, cas niam laus tab sis lawv tua nyiam no mas mus rau lawv tsob hnub vaj lawm, mas xav tseg kuv chim muab hais li ntawd tab sis kuv tsis npaj mus lawv ua ntaub ntawv. Ces kav tsawg tsis hais, hais tsis hais los tuag lawm, kuv sib hais tias nim no zaub nchuav yog kuv tais, mov nchuav yog kuv choo, txawm muab hais no los kuv ntshai kuv yuav nkawd kuv yuav ua tsis tau dab tsi, ho peb los kuv yuav ua tsis tau dab tsi lawm, ces chim siab muab hais kom siab nqig. Tiag tiag no no mas xav kom lawv tus kwv tij nyam no los kho tau caij no tag los rau ntawm no tiag tiag kuv mam hais no. Tab sis mas tej zaum yog lawv sib hlub no ces tej zaum peb ho tau chaw khiav thiab, tsam muab hais ntau ntau ces peb ho tau tag mus rau nkawd. Hais cov vwg no ua ib cuab los tsis muaj, lawv tij laug hais lawv ib tug muaj ces muaj ib lub puab tsuas xwb ho kuv tsis muaj tas tas, ib tug xwb. Ib lub puab tsuas ces xav niam pais ib tug no. Ua no tej thaum yog tej kos peb kuj muab qhov no los hais, kuv ntxhais coj mus rau peb kom tau poj tau yawm zoo tiag. Tej cov kwv tij na, no kuv hais tej tam sim lawv tsis nco qab lawm no ces kuv hais tej cov lus uas tas kuv hais ua tsis hum siab tawm tag tias no kuv tsis no mas nej mus hais rau kwv tij no, nej mus hais tias nej ua li no li no, mas zaum no tias peb los tau ib tug niag neeg tshiab tshiab no los tus qub los peb ua li lawm zaum no tias muaj li cas no los peb ho qhia kuv mus tham neej tham tsav es txhob ua li tus tag los no. Lawv tus neeg no tsis yog av tag peb tawm tuaj vim muaj niam muaj txiv li fais paub no. Kuv tau nej ib tug kuv cia li twb ua li no, txawm yog kuv twb muaj ib yam pib yam tau ib tug no txawm cia li muab nej tus neeg ua tuag li ntawd no no los yog kuv tsis tuaj hais no nej tsis siab tag tiam thiab. Kuv xav na yog yuav tsis siab tag tiam, chim tag tiam li thiab. Ces li ntawd na, seb nej leej twg yog tus uas nim no los nrog nkawd tham no na. Ces yog li qhia nyuam ua thiab. Ntawd mas kuv tsis sau, koj sau, sau ntawm no koj qhia, koj puas ua cov no qhia cov nws sau kuv saib yog sau kuv siab ces cia li sau, yog tsis tau sau. Kav liam nws ua nws tab sis nws koj qhia, Ces qhov no mas nws ua no tej zaum no ces muab sau tus tug no tas ces peb kuj yuav ob tug no thiab koj thiab kuv peb los. Tam no ces yuav ua ib daim ntawv no. Ces nyam ces lwm hnub hlub tiag tiag no mas thiaj li pub yuav no na. Lawv kuj txaus siab li ntawd no na. Ces neb ua twg los nkawd? Thaum tuag ces kwv tij tuag tag twb tsis muaj ib tug tuaj hais kuv ib los ua niam ua txiv kiag tub qaug nto ntuj twb tsis qhuav li. Muab yuam deev tag los kuv tsis hais, txhob muab tua, txhob muab tua, txhob muab hle tis lab qab pov lawm dej. Coj mus khi rau dej, tub qaug tshaj plaws li. Hle tis txhua liab qab mus rau dej muab ntaus tua. Tiam no yog kuv tuag lawm los kuv yeej tseem nco ntsoov. Tej zaum no nej yuav tsis ua li, nyias coj nyias siab tab mas tias ib lub xeem no kuv cia li ntshai nej. Kuv mas kuv cia li ntshai, ho kuv ntshai los ntshai, ntxub los ntxub thiab tiag. Ntshai li los nws muab tua kiag, nws muab nws kuv ib tug pas ntaus kiag taub tawg no nws muab nim tuag kiag, nws muab luag mus mas hle liab qab ploog li ces nws muab phem tag nws mam muab pov hauv. Lov tias cas yeej tsis muaj ris tsho li. Nej cov kwv tij coob tag npaum kuv tsis muaj ib tug hais kom kuv txog thaum kuv ua niam ua txiv ib los li na. Tab mas tib neeg mas zais tsis tau, yuav tsum pom xwb xwb tib neeg na. Ho laj kiab tiaj ntshab los nej cov Hmoob Vaj. Cia li tsis muaj ib tug tshum kom tsu lawv tuaj hais kuv ib los. Lawv txhua tus mas lawv yeej ntshai ntshai mas lawv yeej ntshai ntshai yus thiab. Kuv ib tug thiab. Yeej mas ib tias yus neeg mas koj txawm ntiav neeg kom 30 ciam los lawv yeej tsis kav mus, yus neeg yus mob siab cov cab lawv yeej hneev taw ploj hauv yeej phom hauv xwb no mas. Ib yeej vos vos hav dej thiaj vos tau. tseem hais li no xwb, yog tias nej mus txog tsev nej mus hais rau nej niam nej txiv, nej hais tias niag pog Txooj Lis thiab yawg Txooj Lis lawv cem cem lawv qhov niag ntxhais tuaj rau peb tsis yuav no los xa kiag tuaj mas qhov ntawd qhov zoo siab tshaj. Peb ntiav ib tug 30 kom lawv mus vos hauv lawv kuj tsis kam mus vos. Niaj yus neeg yus ntxhais ib thiaj li nqis mus vos. Tau tsawm tas los kev tau hlub, hlub tas los kev tau tsawm tas yuav tag los ces chim tas los yuav tau hais, tsis chim los yuav tau hais tas yus nkaus yus muam yus yawm yij los tau tus twg yam. Tsis tuaj los yuav tsum tuaj, hais tuaj los yuav tsum tuaj ne. Tau dab laug lawv hais li ntawd los muab no los lug mus kom muaj siab mas thiaj hais, hais kom zoo xwb tsis hais kom phem. Yog no mas yog nyiaj yog kub tab iab tus nyuam tuaj ces yog quav nyuj quav twm xwb lauj. Thaum peb hluas nej cov ko, peb yuav mas peb tias peb yuav, lub cas peb yeej yuav os, tab sis muab leej tos tos no yus ib iab ntawd na, tau hom cov ib iab li os, hom cov ib iab no peb tsis tshua tau ntawd. Xa xov tuaj rau koj seb no tias ua li ntawd. Leej no cov Hmoob Hawj los xa xov rau no rau ntxhais, xa xov rau no rau vauv mas yog peb lauj. Lawv yuav muab cov kwv tij muab hais tias xa xov mus rau peb niam tub no, niam tub ho tuaj yuav niam ntxhais no thiab. Saib tsis taus peb cov Hmoob Hawj thiab, txhob txwm ua muaj ib tug tua tag peb hais tsis tau hais tsis sawv, es txhob txwm ua li ntawd seb peb puas hais thiab los twb muaj ne, txhob mus hais hais lo niag lus lawv rau ntej tib tav ntsis lawv lus luag peb os. Twb yog lawv saib tsis taus lawv thiaj txhob txwm ua li ntawd rau thiab. Ib tug tag ob tug thiab tuaj thiab. Ib zaug no ces txaus siab nws ua ib daim ntawv, hnub nws tsis yuav ces nws nyam txhaum no. Ces thaum ua ntawv tag lawm ces tej zaum yuav xaus li no lawm. Kawg tso peb tus muam no mus kav chawj li lawm. Txhob ntshai saum los yog li, yog saum txhob ntshai, kuv kuj yog Hmoob, koj kuj yog Hmoob, tsis ntshai li saum me teev. Ib pliag tos, ua tau daim ntawv no, muab daim ntawv no nyeem mloog tag xwb ces keb thub li yom. Hais npaum no mas txhawj txhawj tsam lawv tsis hlub peb tus muam xwb. Hlub hlub lawm ces nyaj kuj tsis ua txog txij no thiab na.